Echonan 12, Pedro ta wòrdu librá for di prizòn. Mas o ménos na e tempu ei, Rei Herodes a tira man riba algun hende di iglesia pa maltratá nan. I el a laga mata Santiago, ruman di Juan, ku spada. I ora ku el a mira ku esaki tabata agradá e hudiunan, el a sigui i a arestá Pedro tambe. Awor tabata ta e dianan di e fiesta di pan sin zürdeg. I ora ku el a gar'é, el a ser'é den prizòn i a entreg'é na kuater grupo di kuater sòldá, kada un pa tene warda riba dje, ku e intenshon di tres'é dilanti di e pueblo despues di Pasku. Asina Pedro a wòrdu será den prizòn, ma e iglesia fervientemente tabata hasi orashon na Dios p'e. I riba e mesun anochi ku Herodes tabata kier a tres'é dilanti, Pedro tabata ta drumí na soño meimei di dos sòldá, mará ku dos kadena. I guardianan dilanti di porta tabata warda e prizòn. I mira, diripiente un angel di Señor a presentá i un lus a iluminá e sèl. I el a stout Pedro na su kustia i a lant'é for di soño, bisando, Lanta lihé! I e kadenanan a kai for di su mannan. I e angel a bis'é, Faha bo mes i bisti bo sandalia. I asina Pedro a hasi. I e angel a bis'é, Lora bo mantel rònt di bo kurpa i sigui mi. I el a sali bai pafó i a keda siguié. I e no tabata sa ku e loke e angel tabata hasi tabata realidat, ma el a kere ku ta un vishon e tabata mira. I ora nan a pasa e promé i e di dos guardia, nan a yega na e porta di heru ku hende mester pasa pa bai den stat. I esei a habri di mes pa nan. I nan a sali bai pafó i a pasa un kaya, i mesora e angel a bai lag'é. I ora Pedro a bin bai, el a bisa, Awor mi sa sigur ku Señor a manda su angel i a reskatá mi for di man di Herodes i for di tur loke e pueblo hudiu tabata spera. I ora ku el a realisá kiko a pasa, el a bai kas di Maria, mama di Juan, kende tambe tabata wòrdu yamá Marko, kaminda hopi hende a bini huntu i tabata hasi orashon. I ora ku el a bati na e porta di pafó, un sirbiente ku yama Rode a bin wak ken t'ei. I ora ku el a rekonosé bos di Pedro, di alegria e no a habri e porta di pafó, ma a kore bai paden i a anunsiá ku Pedro tabata pará na porta. I nan a bis'é, Bo kabes no ta bon! Ma el a keda insistí ku ta asina, i nan a keda bisa, Ta su angel! I Pedro a sigui bati, i ora nan a habri porta, nan a mir'é i a keda asombrá. Ma el a hasi seña ku su man pa nan keda ketu i a splika nan kon Señor a sak'é for di prizòn. I el a bisa, Bisa Santiago i e rumannan e kosnan aki. I el a sali bai un otro lugá. I ora dia a habri, no ta poko beheit tabata tin entre e sòldatnan tokante di kiko por a pasa Pedro. I ora Herodes a busk'é i no a hañ'é, el a interogá e guardianan i a duna òrdu pa laga mata nan. E morto di Herodes. I el a sali di Judea bai Siseria i a pasa algun tempu ayanan. Awor Herodes tabata masha rabiá ku e hendenan di Tiro i Sidon, i di un akuerdo nan a bin serka dje, i dor ku ya kaba nan a gana amistat di Blasto, e kamarero di rei, nan tabata pidi pas, pasobra nan tabata ta dependé di rei su pais pa nan kuminda. I riba un dia stipulá, Herodes, bistí na su paña di rei, a bai sinta riba su trono i a kuminsá tene un diskurso pa nan. I e hendenan tabata grita, Ta bos di un dios i no di un hende! I mesora un angel di Señor a dal-e, pasobra e no a duna Dios e gloria, i bichi a kom'é i el a muri. I e palabra di Dios a sigui krese i a multipliká. I Barnabas i Saulo a bolbe for di Jerusalèm despues ku nan a kaba di kumpli ku nan ministerio, i nan a hiba Juan, kende tambe tabata wòrdu yamá Marko, huntu ku nan.